election voter list ka selam apa aron sige selam nai la aron selam dia siala voter list ka selam aron selam dia se election na pedun ki na sinon ke aron selam dia high court itu umpan pulo la election pen ke hayatu selam nangi pulo tikloyon trokombong selam nai pulo 2018 aninkan July krege thom arni se agar hipi sita non anta non ninkan trok dam tang lo selam lede itum selam one de athema itum la selam nangi pugitu ki puatu mapan ke election da paperem puvertiti ha aprang la puhelo aprang ta harukre sir kebra trok kebra sir kepaninkan itum autonomous state long lock lo APHLC si autonomous state one det lo amat autonomous state ke wana tum bang pan ke election perem de karbi tum lo pere rata tum pere kachini ne pena jo non ta kachini ne pena jo ilitum APHLC pan perem bom lo la pen itum aron bang silam ne det lo la pen ke chi tum amena bang ta ing than ne det lo voter list pen ing than ne det lo la pen vota ing long lia patta pen ing than ne det lo sakori pen ing than ne det non itum ka tipu bang ke halabang so aron ateng pen ang ding pihini ang ding so troksia teng pen aron silam nang po la pen voter list pen keciatum amen ing than nang po keciatum tado ya mat kali 4% do halabang so ta la indigenous ohomia potumba kilonjia potumba 4% do halatom han ke thanjia abang ke kali la
non a pike wang atum akitia tu amena bangke la ke inthan et nang la pen portal long le pata ta inthan et nang po sakori da la tu inthan et nang po election jong sai lo te la pen aron silam un lo te aron abang ni tum ka silam dia pan claim back po la pen ni tum chini ge election le hai lo te ni tum aron ta silam un